dak karbilo chali asong Atumi KSA Asaihem lo nel tum media kote tumhan kachopha patupon labangso kachopha lo nel tum jasmet pet bangke alamthe bangke nel tum kedam tang Atumi Kajong Diphu Government College Students Union Society election along kachapati dun bangphu bangphi tum nil tumahin pen ka support dun pen nil tum bangkrip li pathudun lo kasi bangso bangkrip li pen nil tum bangkre isi bangke haipon lo kasi bangkri isi tum amen lapalo lo chepachini rom lo aprang si bangke el tum long president apos la bangke kahai bangke klardak rong pipi Vice President apos long bangke sar chesong tokbi General Secretary long bangke sarding ingti Assistant General Secretary Songjalin Propi Athletics Secretary Salibon ingti Minor Game Secretary Sardihun Teron P Editor of College Magazine and Literary Secretary Lilika Romparpi Debating and Symposia Inghong Tisopi Boys Common Room Secretary Sarkanthir Teron Girls Common Room Secretary Rupmoti Terangpi Lapen Social Service Secretary Junti Kilingpi Niltum Jasmet bangke long thom long bangke ununde dalo long thom long bangke aprangsi bangke Major Games Secretary apos long alangli niltum thudun bangke kahai Sudip Kro asonsi Music and Cultural long niltum ben tepat thudun putot ununde dalo amen bangke Risha Romparpi Lapen Gymnasium Secretary apos aphan thudun niltum lo Anondo tero amang thomtum unde dalo Poepits tame niltum ben thudunji pu na chuningri pen nang pu tumba dolo ta kadowe phanke pila bunde depot krip live depot bang krip li phansi niltum select ponchono anik oi tumta dolo poepits tame niltum lo chalia song hin pen alanglitum hada chuniri bang la pulo alanglitum da ning oi bang avedening athema bang krip lian chot pina pot si niltum alanglitum han sisteme puthot chuniri bange hemisi vet up pina pot hemisi amni ratum puthot hemlong kechewang thuji pansi chuniri lo ning oi eprin pen lapen jasame pet bange Diphu Government College Students Union Society election lo nakacherap nakachito dun dak Diphu Government College students lo chalia sumar atum aphan nil tumahin pen akero pajirlo lason si belek kapre khai atum ben same il tumhan koson ma nakacherap nakachito dun halat tum aphan same nil tum karbilo chalia song hin bes same alanglitum han akero pajirlo asi jasme pet bangke bini press meet kyang ma lanchot niltum apor niltum apor ki pithui bang non kimi elected members somhase apor pi lase on behalf of them nil DGC SUS President Klardak rong pipi pende puthot kebat lamthe bang arju ponchona serang nampo vacancy san full nampo lapen susisi nil tuma aphai bang tame pabathuna la athema students bang non pat pikan students intake bang and all join si teachers aphai bang ta nil tum na la support bang nil tum kedam ta husame dispul long tame nil tum chingmai dam lo tame pinya ni an nil tum la so positive results long lela not only that nil tum la departments sitame kavido Diphu Government College ng flak so kehang bomta niltum klembom na crime against women sitame non ki dopik lo itum chilangdam te karbi anglong ke pinangan crimes ki dolo lasi dak Diphu Government College long sitame pinangan so arlo tum ka Charlie abang gido ikpik lasi alanglitum han sitame awareness lahai sitame ni Japon lin po lapen ke alanglitum han sitame
kido kithak kachiri nang lahai ahin stame militum thek an re an ke atwar our size stame ripipo alanglitum han kithan kimung thek ji atum han stame tum ripi pen nitum awareness program lahai stame bipipo lapen ki puthot itum lang damote drug abusive stame increase olo itum longke itum aristo non ijang atum ke laso hin stame chihung dun ikolo lasi chilang damlo pati college environment long sitami nani ajat kichothap kichopru kangthop thap lahai sitami theglong ulo lapen ki students tum sitami students a uniform han respect pepin pen hot pen thegolong long uniform pen sitami alanglitum unwanted things lahai sitami use o lasi nili non president arpu kicholong pen ke nili lahai phan sitami strict action entry lapen nili college a campus long sitami students a farman ki nut alidar PC kiman lo lasi nili laswa term betik ke nili angno lapen ke nili nili tongsi la high information skilong lo bote ni ke strict action NG phansini tame ar puchen po lapen ke unan ki ni students angbong si inut bahaini bangethom aphan nili personally volunteers aphan ni ar pupidet po alanglitum jongsi nili long kumani amen pen kumani informations na kili lopote labang ke principal long stami ni directly pon igdeji lapen district actions so farman ki ni PNG phans stami ni chesong ji lasi lapen last nili puang tung ke nili ke inut a leader akithi nai arpu amai phu sikiman lo lasi nili la bang amai phi sikiman lo lasi nili ki puang tung ke lalo nili ki do ki thak labang ke transparently si ka do ka we a secretary ben stami tuji athi alangli tumpen students of Harman keklem kangtung ladak aninghang kaprek secretary dorep kumani ke games ahin kumani ke music ahin kumani ke social service ahin kaprek ahin dorep alangli tum aphan sitame nili ke isi akling si asansi kiman lo lasi alangli tum han pima college of Harman kachepadu keklem kangtung long stame ni katora ke pidunde lo lapen alangli tum pima kimang college of Harman long ke nili tame arjabdum thipo pasi nili lamthe pilo lansi nili kimang lapen ni college of Harman along ani RD ki pidunji alamthe ke nang chepaklang iklo kardom apor first in mate nili kimang na posini general secretary are to rima na bangke balo nili stame inu aris nili stame inu aris man dago de Diphu government college of charity peningsi bang na stame nili stame hostel si do hom no nili ki podam do pe hostel long do ko stame da hostel long nili room long masame da hostel long ke room ke podam na kopina langnam lap lo je langnam lo ti arbe jang ke room long anda ko pen na available sabe ako putot garen la wires side da hengno lap long ngi akol hostel mas ke banno la si lahai chilangnam etsim nili da la so art bang gi thur lo je nili hostel thar tami nili chilangnam ji ako un ange ni list me la so 1 year term along claim kang hostel la phan ako puthot dotna elitum no college long tame medical sub center do tame dagam dowai hai available ave dagam ette la si ni da matha lo je la so sub centers do cops tame dowai hai ave pin ako do la medical long ki do apni tumhan ka ave ajat ahormuna la si so available si kan si la so sub centers so do I have available you can see it the body namlo ago nurse se me appointing ke appoint for athi kithek do I have medicines hai knowledge ki do tumsi la ba claim na ki do enjoy that the so sub centers no mon la si ni bang na thor matha pen thor do la high claim the high upper side to claim no pen this me nongnam se me college mo la so term jute se me mo la college apan no college apan claim kan claim kan ni si Nanti lah, kamu pergi itu dia ngomong ke itu lain kuliah tu lah, kuliah kalau do nanti dia ngomong ni kalau dia ke mana ngomong tu dia
Charlie ini kita kira itu pakai kan tipung gitu. Itu udah sampai admission dia kan atau orang doang itu kan kita waktu admission kita lelong itu itu cerah ini. La so por reply man ke nil jina piturong po. Isi ormu bang la polo. So problem anikan bang ta face nang lo. Lastly ke कैसे तुम handle do nang ko piti admission hot bang. Tami this is not a permanent solution. Permanent solution kali la temporary solution cha. Athema nil tum chesong pen ba chong check bohong pen another seats pen juntu allotted college one allot seats kwan madu halapen bang pocket ba ke ong nai bang polisi pan extra period to pit setame la ke temporary solution cha. Tapi permanent solution aphan bang la pulo mu pen tame da angtan kedam mana position kabe asumar tum aphan ladak chali pupo ladak lo nil tum lo a department da kom hai anthropology chali ingtung busame anthropology abe der a department abe aso se kapre a departments abe tasi jong si eletum la department ing pulo blon te khola kachali gang tum tame angtan bang chali daun tum tame khola dak ba intake aba students intake bang dupo aso si non judgment pet bang ke eletum college bang kenang sok thepik lang kar biang lo college a phai bang itum bang non bang papak nang po non judgment pet bang ke arju long bom lo thekdung long lo ayam ke kim bom lo pu sitame ko mentu tong ke pat chunji ne hala bang ka big question lang because Diphu government college ninge teachers nirtum long le pador de mo hola college a kimi ben teacher ta bangka si long lang ma department kon si long lang ma khala bang so question big question da dos tame ining ke the dolo la si la bang ke major issues pina pot nil tum ke nonanda permanent solution le nam pinu pu hodai ta la si bom lo chu kedam tang Ciklo jonthom lobria prang tami netum charter of demands kapajer ramdo karbiango donmas council phan tami pini ni anma ke netum so reply manglong lela lasi non judgment pet netum kula support follow up to phan mang netum bori ko hola dak related to education and youth empowerment hola dak netum charter of demands ke lancho la so ni apan se relate non basi netum charter of demands please asi sinang ini apa related education related mana kita tentang apor kami feeding kan itu mengenai feeding kan CUT so kita itu menangin तो मैक्सिमम स्टूडेंट itu karbe mo mangke kechali na to papi ya join isi CUT lo exam to kono me ke phero do me do ke pass me do tame pinning mangke aprai to milo le tun CUT ke phero do tame admission long tame next bang la sona bidara te pass me na ko sera so ko kana tun da tun ngi do mangke exam center da me abi sera so ko kana tun kiram tang por me do ni ko la support already mufalo la so alama ke niltum education minister ban samen niltum already chimai tang alama asi center ban ke dak na bi bhan walang lita lam chak na si pidun to tame kwan dong non fruitful ni la mu ke bang yani pa si chini ko to tam nambut kon mo Nibut ki 750 second mo 623 Tapi kopi setiap orang punya ingin pakai labang ke nili memory dams da methon nam pun itum penaan issues itum non itum union badi ang non kicho mi a union badi ang bong sita me amethang tum college long kupi environment si kathegam long kupi akisum kupi salang tum akihino kathegdam long ang lapen kupi salang nitum changes lapen a development lapen kupi ahin salang tum RD ki bichila hai alam nitum chuthan chimung et sinitum isi alis che bonai lo la solis ke bonai la bangke nilitum aning hangtin asik dak fort bitum long do ko anma dak a secretary do rep an
ladak ni tum ke hai policy ki 3 do rep ana tum si amethang aning ke hang alam hai nang chathan alanglitum ke mang alam nang chathan lapen college long a problem chathan tum chimung si list bonai lo asila so list bang tum memory dam submit hon dam la tum long KSA kachari bangphu sar tuliram rong hanglong stamin ditum pothai dam po alangli han pitum pilo pulote alangli tum han stamin request po nitum college aparmana kelang pi phathe Diphu government college ke isi karbi alom charli arisumar apor jang ala karbi anglong asumar tum aphan ke isi important nai college ason lo asi lapen ke ladak Diphu government college long lahai environment listen lo pulote penang an ke thek kiri ili karbi ariso lapen anim so tum sami dupik lasi Diphu government college long paching thur ke kinang sot lo lapen ke laso opportunity ke ni long sami bang verbi ji lapen ili tum dak dolong tami bang verbi ji lasi ke bang opportunity ke long ke ni tum da pamis melo athi ni tum ta nilis tami dak fifth semester ano dak first degree first sem menang gidun penang ana problems nitum face nang lo matidi asilahai problems ki face ajoini si non nitum mang ke opportunity ki long bang ke pamis melo ki me asai ki deng je phan ke There are two key organizations that comes also. Students on the first time. So you can smart class in smart class in so labang ke but in the direct smart bank school or not smart class kangpuji alam pudamlote 4 years degree courses lapen 3 years degree courses ke gache prek dako 3 years degree courses long itum lang damlo pulote lake itum exam pinang lapen percentage based on lason si honors ka prang elong chotiti so joini si selections lang po honors kidun long ke 25 to 20 to 25 students chotiti so joini si pinang an students tumke kithek o tumke honors long lokpo la tumke class itame dolong meka ti teacher room da email ikur nang chini iliphan contact number iliphan class tam dis tame nang call kri mane si teacher pen students amo isi bonding misen asondo communication sitame mi osondo lasi 3 years degree courses ta bang genon mage pajut ikox non ke 4 years degree courses non akimi charlie na sitame our side long lo matiti lasla 4 years degree courses abang itumlang damlo bulote non ke si a classroom long si students ke 100 up diti 100 up diti ajoini si non ma ke pinang an tumkila problems o diti lo smart class kangpuji aphan mili do on be ana class lapen ke students ingwai jai pu phan bang kalilo labang ke la hall along a class room the u no ma ke smart class bang ke nang beklo athe students si 100 up titi 150 115 la antiti la anang bong ke kumane ke arnibang ke tum sitame aprang hang ni dunchi aphan ke apor district e athe arnibang ke tumta methang han je trust on agent ni tumke pini ke fast bench ini loin penap ni loin arnibang te ni loin ku athe mentu ne ki tum transportation na problem ke there do gokji kumane ke so that ajoni let doji kumane ke family problems hai tame ke let hai to gokji la silahai ke thek o asumar pusitame open ke aphingi nang kok doji la sa aphingi nang kok lopulote karjulong awar sai hai videji nane kachini awar sai kachin donong ji teacher men kaching ti donong ji awar sai ta videta thek ji lasi lahai aphan bote smart class along bote non son microphone introduction of microphone hai stame bang ko microphone non stame adhek long ke do stame teacher tumta use ye lapen work tame kam ta pp smart microphone hai stame still hai long stame non mang ke introduce tang asan lo puete stame non mang ke alang tum rdpp college tum rdpp se ene classroom lo rib ko asan si dolo lasi non nili arpu talong lo pot la so hin da rdp pon po lapen teachers tum stame pa use back nang po non ki teachers tum use mang be ene si bikok cha lasi non nili arpu long lo pot nili bangki la so ahin stame rdp project la whole long students to pick a class long class ke thana bang kela bang ke smart class type lo la microphone hai ke use nang po projector hai stame do department adha department hai long do la sil hai tame use that
lasi non man ke lahai stami use nang pon. Increasing of teachers at the top. So lecturer one and la so reply bang ni lisi pirong pom la nil tuma dimana ni dingulo vacancies non ong pingan lata aho abana anom sa teng pen si teachers ke buchot mati abana post kon ma do tame no anta ola permanent fill up bela vacancies do udam parlote non jasme pet bangke ladak Diphu Government College longke contractual si pipon bom asi nil tuma like core demand non happenly KSA core demand like Diphu Government College long prabjin pen permanent teachers abangke appoint Aprangsi churula ladak media persons tum ans tamin ang chitong gunakot lapen kuthot kachurut huji labangke dak militum aphan ardina ki pidul da karbilo Charlie asong along keklem bangphu bangphi kadoka bean, especially thanks to Sir Mirjeng Pro, also Sir Budhotera, Sir Bali Unti, lapen kadoka be do ulang ladak nang charap tun ana pansitami kachuro ng pajur iglo alanglitum litum han an ardina kipot lapen thought arnikangsam kardom stami kadoka be aphan an stami pajurlo kardom Willy men labangke Sami Klar Edrong PP, Willy non Charlie Bom labangke TDC 5th semester Geography Department Ahin Pen, Willy po amen labangke Carly Tang Rajan Rompi, Willy pai amen labangke Swadhini Kropi, lapen nili boha labangke Diphu Ponglangso. Lasinon nili tum along Atumi head kido DGC SUL General Elections akilik long sitame nili sitame chepati dun ining ke hangdo ajok nili chepati dun lo. Nili chepati dun arpu labangke president. Lasi nili chepati dun pen pinangan nili thekan ke nili tame chibor ilo lapen ada karbilo Charlie asong along keklem bangphu bangphi tum ans tame nili tumhan ardina ki pido nili tumhan nagi thana ki mum kosonsi munit atum pen kachethan chimum kosonsi nili tum waters atum han chipa menangji kosonsi waters atum aphan tumhan bot nang pa piphan itum aphan kosonsi kido ki thak nangji kado kabe ni tum hana ki than pe nili tum sitame thek pin ben sitame improve bom si nili tum tame chepahai dunlo lasi nili sitame president ar pubang chepahai iglong panining sampik anlo athe nili hanlo dak Diphu Government College along second president tame ke cholong lapen ke so arlo pen ke chengsi a president tame ke cholong bang philo tatsinining sam olo nili mo sitame karbi akhaya tuma phans tame isi historic bang ke set tekang lo latinining sam olo la so puthak tame lapen ke nili non la so ar pukilong pen ke nili jungjung kimang pon ason tame do mo api nili lao 1 year a term kilong along kupisi Diphu Government College of Harman keklem lapen ke kupi kosonsi nili kimang kedoma ili na chathan ikpo lasi kecheng si nili kimang pon labang ke students atum han ke matha pon athe non Diphu Government College long langdam lo pate students ke increase ola lasi students ka increase ajoine students tum class idame student arling do o ajoine teacher tumle explanations hai than ajat sitame arju dunong o e hai situations tame theklong ajoine student numta absent o tikilo class dun sitame aphi to dambu po thang ta arju dunong lile o class dam ta board at ti hai situations theklong o ajoine si pinang ana tumke class hai tame dun aning hang he po absent de ti asil hai scenario ni pinang an observe pen chini pen nili kimang pon labang smart class aphan kachisong pg asi smart class nili non high yatlo apot si nili non kicheng si nili kachisong non gang tung labang smart class kang puji aphan apen puthot nili langdam lo bote Diphu Government College along ke students tum capseni o ke students te leke chok chekali ada teachers tum chitame isia role do ke chok che labang ke irregular of classes lapen ke hala teacher aphai bang ke kom itum Diphu Government College long langdam lo bote teacher aphai ke kom ik piklang
itum kapre a college pen pangbardam lote lasi la college along teacher dum ki kom ajoini sitame si sumara phan kacharli long katora ki do angthe klang do kopiti lasi teacher tuma phan sitame nili jongsi nili non hai elo apor lasi second step nili kimang pon labangki increasing of teachers aphan sitame ni bor ipon po lasi laso puthak ulote nili kachingki kachethan memorandum hai sitame pidam nangji ke hai sir tulamrong hang an phan sitame nili laso aputhak balke pali igji athe idum karbi osumar tum penang an tumke kacharli aning ke hang atum do sitame laan kacharli awar sai ke kom ajoini si awar sai kabe joini si penang an tume charli thekhe deti lasi Diphu government college isi mesen a college ladak Diphu longdo lasi li karbi asumar atum ladak kacharli environment pa misen lo pulote tum akhelo sitame la andam nahilo ili karbi long along rilong sitame kacharli a platform mangke misen po lapen third nili ning ke hangpon ke do labangki college ki banhum ajoini penang an keheno lahai sitame nili observe ponlo nili sitame geography department pen lasi nili aside na nitum department na chilanglo pulote lang class do bom exam do bom ta lang bung sak bonang se set lasi lahai ka theklong pen ning cherengno do la pen fan lahai sitame ka charting te pena an ke ban lahai journey lo la pen ke hostel ta ban ikpik lo itum non jungjung lang damlo bulote waisong boys hostel labang ke Serdihun girls hostel lahai lang damlo bulote ban pik ason lo rasinja bang ke pining bang chilong thulok pining hostel ki milong pon lo chitame hala dakta athing no lights hai chitame abepin tapen ke waisong boys hostel ong damlo bulote abepin ason lo ke ban o ason lo college hostel buke chingnit lepin lo lasi la alanglitum han chitame lada isi safe hemlo lapen ke isi ka charli asomardum ki do hemlo bulote aningthe alanglitum tame aning theklung pen se donang ji lasi laso puthak sitame nili stand and ikpo nili hai elo por la third kimang ke la banglo college apen ke college along la department hai repairing la renovations aputhak la pen hostel aputhak la pen puthot nili non lang damlo